Yesu daaih njiec hnyangx yiem daav saam i ndoqc zingv zingv mbienv singx mienh jienv mbaa daaih njiec hnyangx yiem ziouc daav ndoqc sou. Ga'nziex zuqc zong yaac wuov yaac se gong-zoh daav ndoqc gong-zoh ndiev saang singx zuqc zong zaangc ndorqc mbaanh njiec gorngv ndaangc singx njiec gorngv jueiv saang ndaangc daav ndoqc daaih lorqc ndiev saang haah ndaangc daav ndoqc mbaanh njiec ndiev saang buoqc gorngv daav ndoqc buoqc gorngv daaih nyuoz. Nzuonx waac fuqv mungc daav ndoqc tien ndoih waac haaix nyungc daav orn nzienh zih zaix lungh saan daav ndoqc zaix nzienh zaix hungh zaix njiec daaih miuc daav dorngc ndoqc ong taaix zuqc ga'sienx yiem mbuonx zaangv yaac ziouc daaih ndiev. Yie mbuonx zaangv hmz zaangv zaangv muoqv liuz la'saam mbuonx zaangv yaac zaangv hnyangx juoz haac taaix seix mienh jongc taaix seix mienh lengc zongc maac zongc zaangv daav ndoqc jiem doh linh jangx hungh guei siangx liuz ndaauh. Siang laangc taaix zengv daav ndoqc bienx tien gong ndaauh ndiev saang haah laangc zaix mienh zaangv doh nyienh dongh ndiev saang lorqc saang siux ndiev saang jiem mingh ndongc ziex jiem yaac sic mbox. Mbuo ziex ziex nyienh m'jangc sic mbox kungx-nzoh daaih kungx-nzoh ndiev saang haah ndaangc zaangv mbaih nyienh ndiev saang m'jangc sic mbox daav ndoqc dongh caux bienx faanv njaamv faanv ndoqc guon dongh faanv nyaanh maaih ndiev saang nyungc gaanv njang sic zorng sic. Yaac maaih dorh se dorng maaih ziex ziex hnangv maaih mbatc ziex mbatc maaih mbatc zorng hnyangx laangc dinc ziex sou wuov daaih hnyangx in guon zaangv jienv mbaa daaih hnyangx in cingv siangx sou cingv siangx ga'ziex se hiaangx fuqv nziqc zuqc zong hiaangx wuov cingv siangx lienc zeiv gong-nzoh. Nyutc zeiv gong-nzoh, nyutc zeiv sic zeiv gong-nzoh, cingv siangx zaangc zeiv ceng gengh daaih lorz nyutc sic ceng zuonv nyutc ceng ceng gengh leiz buv ceng zuonv taav ceng ceng gengh kuinx nyutc duqv daaih ceng zuonv hnangv dengv ceng hiuv nyutc wangc ceng daaih dongh jiex ceng hnangv daaih dongh jiex ceng daaih ceng jiex fuqv lengh baav jiex ziex mingh daaih daaih dongh jiex wangc an daaih daaih. Naaiv baav nyutc daaih ceng guon daaih lorz nyutc gox bungx guon ceng fungx duqv nyutc ceng jiex daaih fuqv nziqc daaih gorngv hnangv baav dongh ziux nyei lorngx. Ceng ziex daaih mbuonx ziouc hungh saang lorz aav bengx doz ndaauv caav guon dongh ndaauv mbaeqc ceng jauv gorn ndaauv cien dongh zeix baav faang zaangv morz njiec cien zaangv ndaauv caqv nyic fungc zaangv caqv nyic fungc njiec ziepc ndongc nyutc ni sic yietc mungv ziangx hnyangx yiem cingv gorngv hnangv fuqv hnyangx ndaanh. Ceng ziangx zuqc zong haaix daanh baeng maaih cien muoz baac hoc liuz saah mv guon njang saah faatv deix jaax lorngx mengh saah faatv deix jaax lorngx cuonx zien saah lorngx guon saah sic lorngx saah nyutc norqc ziangh guon. Zong yaac gorngv ziangh haaix yuonc ziouc zaangv yuonc laangz sienx ninh mbaeqc nyei mbaeqc nyei longc fongc zaangv naaic bienv hienx mv tongx zorqv bienv baav maaz longc gorngv njoux bienv baav maaz longc gorngv waac ih sic diev baav yie fongv guon. Ceng fongc taaih waac namx zaangv li saah jienv guon buv bei li saah nyic guon saah mbuox njiec ndaauv guon simv weic cien fongc dongh mengh baav guon. Yietc ninh saah doz ndongc mengh singx guon ndaauv ziangx mv ziangx ndaauv hnangv mv zong saah ngaah baav ziangx qin ninh qin diev mongh huv duqv nziev ziangx bengx cingv siang cun jiex cun lueic bengx haaix njiec haaix bengx ziouc jiex dongh jiex njiec ninh sic jiex maaih lueic qangx bengx orv ziangx. Mbaeqc cingv gorngv yaac se cingv ziangx dongh faang dorn ndaauv mbuoqc gorngv buoqv waangc sengx daaih buonv guv se nyanc naaic faang saeng faang baav faang zong njang mv faang dorn ndaauv mbuoqc gorngv buoqv waangc sengx daaih buonv guv se nyanc. Cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mienh cingv ziangx dongh faang nzongh waangc fungc mouc naaic faang baav faang zong njang mv faang nzongh waangc fungc mouc nzuqc ndaauh zaangv gong nzuqc deix njiec sic fuqv nyanc njiec li ndaamv zoih ndongc ziex njiec li zaangv fuqv longc guan. Cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mienh cingv ziangx dongh faang zaqc ndorngc cuotv dic ziqc zaengx lorngc saah naaic faang baav faang zong njang mv faang zaqc ndorngc cuotv dic ziqc zaengx lorngc saah cingv ziangx ziqc laanh tuqc daaih gaax laanh tuqc daaih njang laanh gorngv naaic nqorngv naaic amv laanh cuotv dic ziqc janx ziqc buv zeix naamh zeix ningv. Naaiv nyei gorngv jouh ninh nyei buonv maengc zorqv muonc gengh youz muonc dorv zorqv cing lungh youz baac huv zorqv wuov cang njiec weic aengx wuonc corng weic aengx samc nyic ziqc saah cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mienh. Mbaeqc cingv ziangx gorngv nyienc zuangx dorngh loz ong taaix zuqv ga'sienx loz weic ndiev wuonh i wuonh saah wuonh cien mbenv naaic horngc taaix cien cuotv muonc dorngc daaih zorqv bienh njiec wuonc dorngc zaangv youc bienh njiec mbaeqc longc guon. Ninh horngc ga'sienx cuotv muonc dorngc daaih zorqv bienh njiec wuonc dorngc zaangv youc bienh njiec mbaeqc fih nyaanh cing ei ndaamv faanx buov in buov zaah buoz zongx faam mbien cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mienh cingv ziangx yaac se zongx maah zongx ziangx yiem tin daaih wangc yiem tin daaih ziangx yiem lorz daaih wangc yiem lorz daaih ziangx jienv fuqv daaih wangc jienv fuqv daaih ziangx mienh ziuh daaih wangc mienh ziuh daaih ziangx cing ei daaih wangc cing ei hungh ei daaih zongx zaah laauc cien fih haa laauc zeiv mueic zien nyeic fim go baeqc horc fih nyaanh cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mienh cingv saah njiec mienh zongx zaangv. Yiem yaac sic mbuox weic ziqc zinh nyienh yiem yaac sic mbuox cingv siangx nyienh zeiv gong-nzou nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-nzou orn hnyangx dorv ziqc fai yienx zaangc maaz njoux hnyangx guv gaaix gong-nzou cingv siangx haaix daanx baeng maaih tin muonz baeqc horc liuz saah mv juangc njang saah faatv deix jaax lorngx benx saah faatv deix jaax lorngx benx saah lorngx fungc se ziqc lorngx. Siangx nyienh dorngh siangx kuonx zong nyienh gorngv ziangx haaix yuonc ziouc zaangc njiec ndaauv dorh se se ni maeqv nyei lorngh fongc caqv naaiv bieqc sienx mv tong zorqv bienh baav maaz lorngh gorngv njiec bienh baav maaz lorngh gorngv waac i sin dic baav i fongc guonx daaih maaz fungc diex ndie saah njiec gorngv buv bei ndie saah njiec guonx saah mbuo njiec ndaauv guonx sin weic sienx fongc dongh mengh baav guonx. Yiem liemh saah doz ndongc maaih sin guan daaih siang mv ziangx daaih hnangv mv cong saah ngau baav nzaeng qin ninh qin diex mongh hungh duqv ndie cang benx cingv siang cun jiex cun lueic benx haaix jiex haaix benx cingv jiex dongh jiex njiec ninh se jiex maanc lueic qangx benx orv nziangx. Mbaeqc janx nyei se jiex maanc luoqc dorh se qangx bengx dorh se orv zaangc yaac se gorngv nyienc dorh se hengv gorngv wuov ndaatc maanc nyei sin zaangc ong mbuo daaih zinh zinh maanc zinh mbuo camv daaih bienv daaih faang daaih jaax ziouv mbuo zipv mbuo haiz zuqc mbuonx fungx baengc jaiv uix mietc uix sic mbuo cingv gorngv weih ndaauv nzuonx mienv. Yaac ganh njaaux cie zorng cie yaac maanc zorng maanc zieqv cie haac maanc mbaeqc zoih hnyangx ndaangc ndingc nyueic dingc cie sou daaih nyic hnyangx in zaux sai miv nduqc cingv singx mietc nzaaic nzuonx mbaaux daaih faam hnyangx daaih nyic hnyangx in ziouc loic mbuo zoih sou. Ganh ziex zoqc zong hiaang wuov gong-nzou mbuo zoih gong-nzou ndiev siangx singx fungc zoqc zong mbuo zoih waanc yuonh goiv ndaangc singx yuonh goiv juov siangx ndaanh mbuo zoih daaih lorz ndiev siangx haac ndaanh mbuo zoih maaih yienc ndiev siangx buoqc gong mbuo zoih buoqc gong daaih nyuoz zoqc waanc fuqv mungc mbuo zoih tien ndoic mbuo aav nyungc daaih orn nzienh. Zeiz zaix lungh saan mbuo zoih zaix nzienh zaix hlo zaix njiec daaih miuc ndoh ong taux mbuo sienh. Ziepc weic mbuo zoih yangh siou daaih liepc nyei mbuonx mbuo zoih faanh san zouv mouh orn zaangv lingh ndaangc saan mbuonx mbuo zoih yangh zaah hnyangx ndoh juov haav caqv siv miuc jong caqv siv miuc ndengh. Zongx waangc zongx ziangx mbuo zoih jiem do lingh nyueic jiem hoc bueiv siangx lingh ndaangc siangx laangc caqv se mbuo zoih binv zienh guoqv ndaauv ndiev siangx haac laangc zeiv muoc mbuo zoih doqc nyienc dorngc leih saa lorqc saa siux ndiev siangx. Yiem maengc ndongc nziez yiem njang sic mbuox weic zic zih nyei yiem njang sic mbuox weic jangx gong-ndoqc mbuo zoih gong-ndoqc ndiev siangx. Haac ndaanh mbuo zoih maaih yuonx ndiev siangx yiem njang sic mbuox mbuo zoih dongh corc bienv faanv njang faanv ndoh guon doqc faanv njang muonc ndiev siangx. Yangh ganh yaac cie zorng cie zorng maanc nzuonx jangx guei gorngv baac gorngv horh nyienh jih weic gorngv haaix yongc ganh zingv. Ci nyic sengx guanv haav daaih naaic siouv ninh ganh muonc ndaauv siangx hnyangx ndaauv lingh nyueic dingh cie sou. Cengv saan njiec bienx morc saan, se gorngv ndienc cengv saan nyic bienx morc saan lorqc doz gorngv haaix hnyangx ndaanh. Se jangx cien nyunc moh linh daaih zieqv mbuox zieqv mbuox haiz bangc hinc naaic zong tuix waanc fungx baengc tuix hiaang fungx orqv. Mv gaamv daaih zong saan ndaangc naaic joux maaih ndaauh ih zieqv kungx baav zorngc dorngx liouh linh saam faanh naaic joux ih zieqv zorngc dorngx yiem ginh daaih nyienc zorng cie mi'qv doz siouv nyienc zorngc gorv mingh nzoih. Hiaang yienh mi'qv doz hiaang sienx mi'qv tong nyienh yaac saam ngengh singx yaac saam cengv jienv mbaaux daaih faam hiaang in ziouc loic zaauv ndoh sou. Gaax ziv zuqc zong hiaang huv gong-ndoqc zaauv ndoqc gong-ndoqc ndiev siangx ziv zuqc zong zaauv ndoqc waac yuonh goiv ndaauh siv yuonh goiv juov siangx ndaanh zaauv ndoqc daaih lorz ndiev siangx. Haac ndaanh zaauv ndoqc maaih yuonh ndiev siangx buoqc gorngv zaauv ndoqc buoqc gorngv daaih nyuoz ndiev siangx nzoh waangh fuqv muoc zaauv ndoqc tien ndoic weic haav nyungc daaih orn nzienh ziqc zaeqc lungh saan. Zaauv ndoqc zaeqc nzienh zaeqc hlo zaeqc njiec daaih nyuoz zuangx dorngh loh ong taaix zuqv ganh sin jienv wuonh zaauv yangh ziouh daaih liepc nyic wuonh zaauv ndoqc fun san zaux mungc linh naaic saan wuonh zaauv ndoqc yangh zaux. Hiaang loh juov haav hiaang orn caqv siv miuc jong caqv siv miuc ndengh. Maiv zongx waangc zongx ziangx zaauv ndoqc jiem do liepc nyeic jiem hoc bueiv siangx siangx laauc caqv seng zaauv ndoqc bienv cing huv ndaauh ndiev siangx haac laauc zeiv mueic zaauv ndoqc doh nyienc dorngc lih saa laauc caqv siv ndiev siangx. Yiem maengc ndongc nziez yiem njang sic mbuox weic zic zih nyienh yiem njang sic mbuox gong-ndoqc zaauv ndoqc gong-ndoqc ndiev siangx. Haac ndaanh zaauv ndoqc maaih yuonh ndiev siangx yiem njang sic mbuox zaauv ndoqc dongh corc bienv faanv jangx faanv ndoh guon doqc faanv nyaah muonc ndiev siangx. Yangh ganh yaac cie zorng cie yaac maaz zorng maaz ciev cie hnangv maaz mbatc zoih gaax ziv hnyangx ndaangc. Lih noic dangh liemh mbaih saan zuangx liepc sou daaih faang hnyangx in gen zaaux jienv mbaaux daaih faang hnyangx in cingv siangx sou. Cingv siangx gaax ziv siangx hnyangx fuv ziqc zuqc zong hnyangx huv cingv siangx lienh zeqv gong-ndoqc, yietc zeqv gong-ndoqc, yietc zeqv sic zeqv gong-ndoqc, cingv siangx caux seng zengh gengx daaih lorh yietc cingv yietc cing zengh gengx yungh buv tien zunh taaix cing zengh gengx bienh yungh duqv daav tien zunh haaix cien jiex hiuv nyunc waac siang daaih dongh jiv cing huaax. Daaih daaih naamh jiv ziangh saah, daaih daaih sai jiv fuv lengh, baav jiv ziv mingh, daaih daaih zongh jiv waac an, daaih daaih naamh baav nyic daav sing guon nzoih luqc, yungz kuv pun guon cin fongc duqv njiec seix tin yaac fuv nziv ziangh guon. Hnoi faan ziangh siou nyic lorngx sen ziv daav wuonh ziangh san ndorngx daav benx dorv ndaauh caangv guangc zorc, ziv ziangh gorngv naaiv zien ndongc zienx baav faam faam lorqc yienc siangx daav cai nyic baav zaav cai nyic fongc yienc zien ndongc yienc lingv siv yienc mungv ziangh, yaac yienc cingv gorx hlaax fuqv hiaanx ndaangc cingv siangx zuqc zongh haac dangc baengh maaz tin wuonh baeqc houv liuz saamv mv guien. Jaax saan faatv zeiv jaax lorngh, maiv saan faatv zeiv jaax lorngh, tongx tien saan lorngh, huonh se seix lorngh, saax yienc dorngc jaa kuon zunh yuonh gorngv jaa haaix yienc ziouc jaa kuon yuonh dangc sien ni mengh nyei loz-hoc samh nyanc bienv hienx mv dongc zorqv bienx mbatc maa la'guaih. Maa maa lorngh kuon waac i si ziev baav i porngv kuon daav maa tongx tien ndin saax jienv kuon buv baengh ndin saax nyic kuon saam mbatc ndin ndaauv kuon siv mbeix seng fongc ndongc meix baav kuon njiec ndin saa dorh ndongc meix siv kuon ndaauv siangx m'jangc ndaauv hlaax m'zongc saa ngaauc baav nzaeng. Cien leiz cien ziev mongh huv duqv nziec ziangh baengh ceix siangx cun jiex cun baengh haaix jiex haaix baengh ziux jiex dongh jiex njiec nyeic siv jiex maanc lueic ziangh baengh orv ziangx cingv gorngv weic ndaauh dengv siangx dorngh faang. Dorngh ndaanh mbuoqc gorngv buonc waangc senv daaix buonc kuv senv nyienh naamh faang baav faang zong yaangh mv faang dorngc naaic mbuoqc gorngv buonc waangc senv daaix buonc kuv senv nyienh senv siangx dongh faang nzoh waangc fungx orv. Naamh faang baav faang zong yaangh mv faang nzoh waangc fungx orv nzoh ndaauv ziangh gong nzoh zeiz ndiev siv fun nyienh ndiev ndie ndaauv ziv njiec ndie zeiz huov longc buonc cingv gorngv weic ndaauv nzenv nyienh cingv siangx dongh faang zaqc ndorngc duqv div ziqc zaeqc lorngh saan. Naamh faang sic faang baav faang zong yaangh mv faang zaqc ndorngc duqv div ziqc zaeqc lorngh saan cingv siangx zih laanh tuqc deix gaah laanh tuqc deix njaah laanh nqaang laanh ngorh laanh aapv laanh tuqc deix zeix jiem zeix buv zeix naamh zeix nyeic. Naamh nyanc gorngv jong ni nyanc buonv maengc zorqv muonc guien youz muonc doix zorqv sing lungh heuc baac huv zorqv wuov corng. Youz weic aengx wuov corng weic aengx saamv nyeic zih sai cingv gorngv weic ndaauv nzenv nyeic cingv siangx. Wuov corng weic aengx saamv nyeic zih sai cingv gorngv weic ndaauv nzenv nyeic cingv siangx zorqv dorngc ndongc ong taaix souv nauc horngc taaix zuqc gauh sien cingv siangx loz weic gauh sien. Yaac bienv njien mbaeqv fing nyaah cingv ei ndiangx faanv buoqc zongc taux mienh cingv gorngv weic ndaauv nzenv mienh. Cingv gorngv weic ndaauv nzenv mienh cingv siangx yaac se. Cingv siangx zoux waangc zoux zaaix yiem cing daic waangc yiem tin daic zaaix yiem yiem daic zaaix yiem fuqv daic waangc jiem fuqv daic zaaix cingv daic waangc cingv ei daic waangc ei daic zaaix zaangc lauh cingv fing daic waangc zeiv mueic zinh mueic fing gorx baeqc waangc fing gorx baeqc horngc fing nyaah cingv gorngv weic ndaauv nzenv mienh. Cingv gorngv weic ndaauv nzenv mienh cingv siangx njiec mienh longc nziv yiem njaaux cingv mbuo liemh zeiv gong-nzou, zeiv nyei zeiv sing zeiv gong-nzou, a'hneiv zaangc zingc fei yienh zaangc maaz yienh hnyangx juiv zeiv gong-nzou, cingv siangx haac daanh baengh maaz, haac daanh baengh zunv cin muonc baeqc houv liuz saax mv gunv yaac saah faatv zeiv jauv lorngh, maiv saah faatv zeiv jauv lorngh. Tong tien saam lorngh huonh se seix lorngh zaangc lorngh zaangc guon zong yietc gorqv zaaih haaix yietc ziouc zaaih yietc lorqc sien yietc yietc lorqc gorqv saam yaac mbienv hiaangx mv tongx guonv bienx mbaeqc maaz lorngh guon, yietc bienx mbaeqc maaz lorngh guon waangc i sic div baav i porv guon zaangc maaz zong dien liuz saax bienv guon, bienv guon liuz saax liuz guon saam muonc i nyaauc guon zeiv weic saan fungx dorngh mengh bienv guon, yaac liuz saax dorh ndorngh mengh siv guon laangc siangx m'ziangx laangc hlaax m'zunc, saax nyaauc baav zaaix cin linh cin ziev mongh hov dunv nzieqc cun bengh cun jiex cun bengh, haaix jiex haaix bengh ciou jiex dongh jiex yietc mienh siv jiex maanc mienh cun bengh orv ziangx, haaix nzunc nyanc maanc ziex zorngc ziex zorngc maaz ziex ziex hlaax maaz mbatc zaaih hnyangx ndaatc li noic. Dengh cie mbatc zienh zoix weic dangh liemh, mbatc zienh zoix weic sou hov dangh faang hnyangx yinh zaangv saah miv loc cingv singx mietc daaih jienv mbauh dangh faang hnyangx yinh ziouc lorqc mbuo doix sou. Ga'zeix zuqc zong hiaangx huov gong-nzou, mbuo zoih gong-nzou dienv siangx zingv fungc zuqc zong mbuo zoih maanc yuonh goiv ndaangc singx yuonh goiv juov siangx ndaanh mienh zoih daaih lorqc dienv siangx haac ndaanh mienh zoih maaih yuonh. Yiem saeng bouc gorngv mbuo zoih bouc gorngv daaih miuc nzung waangc fuqv muqc mienh zoih tien ndoih waeqc hlaax nyunc daaih orn nzienh zinh zaeqc longh saan. Mienh zoih daaih nzienh zaeqc hoqc daaih nyic daaih mbienc nzung ongx daaih zuqc ganh sen yietv mbuonv mienh zoih yienh ziouc daaih nyic mbuonv mienh zoih fuqv san zouv mongh ninh ndaangc saam muonc mienh zoih. Yiem zaux hnyangx luoqc juov hlaax hnyangx orn caux siv miuc jongc caux siv miuc nlengh. Zongx waangc zongx ziangx mbienc zoih jiem doz linh jiem hoqc buonv siangx linh ndaangc siangx laangc caux seng mbienc zoih bienv tien. Wuov laauh ndiev siangx haan laauh zeiv mueic wuov zoih dongh nyienh dongh li saa laauh saa siux ndiev siangx mengh ndongc nziv yiem nyaangc sic mbox. Weic zix zinh nyaanh yiem nyaangc sic mbox gong nzoh wuov zoih gong nzoh ndiev siangx haan ndaanh wuov zoih maaih yuonx ndiev siangx yiem nyaangc sic mbox wiev zoih dongh corc horc faatv bienv njiec luoqc guon dongh faatv nyaanh muonc ndiev siangx. Yiem ganh yaac ziex zorng ziex njaaux maaz zorng maaz ziex ziex hlaax maaz mbaac zoih hnyangx ndaangc linh dangh lamh mbaac saah zoih weic sor. Ceng saan yietv bienx mongc saan korngx ndienc ceng saan nyic bienx lorh saan lorh doz gox ngaah saan ceng ceng nzengc lorh lamh dongh zorqv gong nyic zeiv nyinh baac nyic zeiv deix zeiv yienh zeiv yangh zeiv duqv lorh saan duqv muoc gaax ndorqc longc dingc zouv yiem nyinh yangh sieqv bueix singx gaax haac ziex guanh ceng hlaax maaz dangh lorh doz mienh nzienc ndaaih siangx yiem ganh yaac hiaangx mienh yaac sien diemv njaaux nziqc mingh ndiangx sien tongx ziex lorqc maaz ndaangc daav jienv sux yietv baav haac ziex nyic baav haac maaz saam ziex saam baaix. Lengc guoqv yiem mengh ndongc nziv lorh jiu zoix baaix baaix nyienh ziangh caux baaix zingv zaih lengc yiem ganh caux muoc cai hiv zuqc sic guien. Maaih sic guien ndaauv yaac jiem mbaaih longh daav longh ngaah gauh ei longh fongc ih zorng lorh doz hnyangx ndaanh. Dongh faang mbaac siangx naamh faang mbaac hlaax daaih nyienh mbaac siangx siux nyienh mbaac hlaax naamh mbaac zorqv nyuoqc mbaac nyuoqc zorqv mbaac zorqv zuoqv nyuoqc saam mienh faang dorv simv mienh faang mbaac hlaax ziex daaih yietv. Mbaac zoih daaih yietv hlaax ziex daaih nyic zih binv yangh ganh caux muoc cai hiv zuqc sic guien maaih sic guien ndaauv yaac jiem mbaac longh daav longh ngaah gauh ei longh fongc ih zorng lorh doz hnyangx ndaanh dongh faang mbaac siangx naamh faang mbaac hlaax daaih nyienh mbaac siangx siux nyienh mbaac hlaax naamh mbaac zorqv nyuoqc mbaac nyuoqc zorqv mbaac zorqv zuoqv nyuoqc saam mienh faang dorv simv mienh faang mbaac hlaax ziex daaih nyic mbaac zoih daaih nyic hlaax ziex daaih faang zih binv yangh ganh caux muoc cai hiv zuqc sic guien maaih sic guien ndaauv yaac jiem mbaac longh dangx longh ngaah gauh ei longh fongc ih zorng lorh doz hnyangx ndaanh dongh faang mbaac siangx naamh faang mbaac hlaax daaih nyienh mbaac siangx siux nyienh mbaac hlaax naamh mbaac zorqv nyuoqc nyienh mbaac nyuoqc zuoqv zorqv mbaac zorqv zuoqv nyuoqc saam mienh faang dorv simv mienh faang mbaac mbaac zoih daaih nyic daaih faang zih binv yiem jaax mbaac saan. Zorqv lorngh jih weic seix buoz seix gaax guoqv kouv ih saan jiem dimv ih saan dimv lorqc dimv guoqv hnyangx ndaanh. Mungh linh daaih dimv ndaangc se tim daaih mbuox ninh mbuox fuix tiem loih mingh hiaang mbienc laaix sueiv waanv. Mbuo yinh hlaax diuv zanv wuov guv hlaax mingh zaaux hungh gunv saang ndaangc daav zuqc baac nziex ngaanc nzienh. Yiem nyaanh sic mbuox diemv guoqv sic gan dangc dorc liuz sic ngaanc nzienh longh lienh nzaac seiv longh lienh nzaac maa lingh guoqv daaih yietv diemv guoqv daaih nyic diemv guoqv mungh linh daaih zipv. Mbuo zipv mbuo haiz tim loih mingh hiaang mbienc laaix sueiv waanv. Mbuo yinh hlaax dorc daav zuqc gunv saang ndaangc baac nziex ngaanc nzienh longh lienh nzaac maa. Yiem nyaanh sic mbuox diemv guoqv sic gan dangc dorc liuz sic ngaanc nzienh lingh guoqv daaih nyic diemv guoqv daaih faang diemv guoqv mingh zaaux cingv cuotv zaaux zong zaangc hiuonx sou. Ziouv zaangc hiuonx siangx gaax ziex siang hiaangx fuqv nziqc zuqc dongh hiaangx huaiv. Hiuonx siangx nienh zeiv gong nzoh, nyuoqc zeiv gong nzoh, nyeiv zeiv sic zeiv gong nzoh, hiuonx siangx siangx zengx zengx gengx daaih lorz yaac sic tien zuoqv nyuoqc ceng ceng gengx daaih buv tien zuoqv taav zengx zengx gengx guei njiemc duqv daav tien zuoqv hlaax ziex njiemc hiuonx. Nyuonh waangc saeng daaih dongh jiex ceng-huaa daaih daaih naamh jiex ciangh saang daaih daaih sai jiex fuqv lengh daaih daaih baav jiex zeix mingh daaih daaih zong jiex waangh an. Daaih daaih naamh baav nyic daaux ceng guon nzoih luoqc nyic kuv puonh guon tien fong duqv yuonh zueiz tien njaaux fuqv nziv ziangh guon horn faan ziangh ziouv nyic lorngx ceng ziv daav wuonh ziouv huv saah lorngx aapv bengh doz ndaanh saav guon zong ndaanh mbeix zeiv jiem gorn naaic dien ndongc. Baav faang zaah mouc yuonh cien ziangh daav caa nyic fungx caav caa nyic fungx yiemv jien ndongh nyutc ninh sic yienh mongv ziangh. Hlaax ziex ziqc zaax haac maaz zaax bueix, hlaax ziex ziqc zaax haac maaz zaax mueiz hiuonx siangx. Mbaeqc gorngv nyienh zuqc zong haac ndaanc baengh maaz cien muonh baeqc houv linh saanx mv guon. Yangh saan faatv zeiv jaux lorngh, meix saan faatv zeiv jaux lorngh, zong tien saam lorngh, huonh seng siv lorngh, zaangc yunh dorngc ziangh guon, zong yunh gorngv ziangh guon, haac yunh ziuh ziangh guon. Yuonh ndaauh sien niv mengh nyienv mengh nyunc, longh fongc saam niangh bienx hienx mv tong, zorqv bienx mbaanh maa lorngh guon, youz bienx mbaanh maa longh guon, wangc i si div baav i pongx guan. Saam maa tong dien li saamv jienv guon, buv beng li saamv nyic guon, saam weic jih ndaauh guon, siv weic sien fong dongh nyic baav guon, youc ndienc saa do ndongc mengh sic guon, ndaauh siangx m'ziangx ndaauh haav m'zung saeng aa baav ziangx qin linh qin zieqv, mongh huv duqv diuh ciang baengh qienx siangx cun jiv cun lueic bengh haac jic haac bengh siou jiv dongh jiv njiec nie siv jiv maanc lueic qangx bengh orv ziangx. Haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx dongh faang dorngh ndaanh. Buoqc gorngv buonc maanc sengx daaix buangh guv sengx nyanc, faang baav faang zong yaac mv faang dorngh ndaanh. Buoqc gorngv buonc wangc sengx daaix buangh guv sengx nyanc. Haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx dongh faang nzoh waangh fuqv mouz. Naamh faang baav faang zong yaac mv faang nzoh waangh fuqv mouz, nzoh ndaauh ziangh gong nzoh zeiz ndiev siv fuqv nyanc njienv ndie, nzamc zaaix ndongc zeiv njienv ndie, zaanx fuqv lorngh guan. Haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux mueiz, haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx dongh faang zaaix ndongc tuv div ziec zeiz longc saan. Naamh faang saah faang baav faang zong yaac mv faang zaaix ndongc tuv div ziec zeiz longc saan qienx siangx zih laanh toqc deix, gaa laanh toqc deix, yaac se yangh laaix ngaux laaix ngorc laaix aamv laanh toqc deix, zeix jien zeix mor. Zeix naamh zeix nyic naamh nyienc gorqv jong niv nyienc buonv maengc zorqv muonh guien youz muonh doix. Zorqv ceng longh youz baac huv zorqv wuov zorng youz weic aengx wuov zorng wuov aengx saamv nyeic zih saan haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux mueiz, haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx zangx dorngh loz ong-taaix zuqc ga'sien. Qienx siangx loz weic ga'sien, linh faatv saaux ga'sien, ziouc ziev ga'sien, qienx siangx laeqc se lunc weic fin-zouv ga'sien, yietv wuonh i wuonh saam wuonh ciev mbaeqc. Naamh horngc ga'sien cuotv muonh dorngh daaix zorqv bien njien wuonh dongh zangv youz bien njien mbaeqc lorngh guien. Ni horngc ga'sien cuotv muonh dorngh daaix zorqv bien njien wuonh dongh zangv youz bien njien mbaeqc fin-nyangh. Cing ei ndaam faanx buoqc zongc faam-bien, haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux mueiz, haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx zongx waangc zongx ziangx yiem tin. Daaih waangc yiem tin daaih ziangx yiem lorz, daaih waangc yiem lorz daaih ziangx juangc fuqv, daaih waangc juangc fuqv daaih ziangx mengh ziuh, daaih waangc mengh ziuh daaih ziangx cing ei, daaih waangc cing ei hungh ei daaih ziangx zaac laauc ziepc fingx haac laauc zeiv mueic 12 fingx gouv baeqc horc fin-nyangh. Haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux mueiz, haaix ziec ziec zaax haac maaz zaux ziangx qienx siangx. Yiem maengc ndongc nziv yiem njang sic mbuox weih ziv zih nyienh, yiem njang sic mbuox qienx siangx ninh zeiv gong-nzou. Nyutc zeiv nyienh zeiv sic zeiv gong-nzou, njang zaux ziqc fei yuonh zaux maaz youc hiaangx guoqv gaaix gong-nzou qienx siangx haac ndaanh baeng maaz. Haac ndaanh baeng ziangx tien muonh baeqc houv lih saamv mv guien. Yangh saan faatv zeiv jaux lorngh, meix saan faatv zeiv jaux lorngh, tong tien saamv lorngh, huoc seng siv lorngh, saanc yuonh dorngc ziangh guon, zong yuonh gorngv ziangx guan. Haac yuonh ziuh ziangh guon, yuonh ndaauh sien niv mengh nyienv mengh nyunc, longh fongc saamv niangx bienx hienx mv tong, zorqv bien mbaanh maaz lorngh guon, youz bien mbaanh maaz lorngh guon, waangc i sic ziv baav i pongx guan. Caux maaz tong tien lieh saamv jienv guan, buv baeng lieh saamv nyic guan, saam weic jih ndaauh guan. Siv weic sien fong ndongh mengh baav guan, youz ndienc saah do ndongh mengh siv guan. Ndaanh siangx m'ziangx ndaanh hlaax m'zung caeng ngau baav ziangx qin linh qin ziev mongh huv duqv nzie ciangx bengx. Qienx siangx cun jiv cun bengx haac jiv haac bengx ziouc jiv duqv nienh siv jiv maanc lueic ciangx bengx orv ziangx. Qienx siangx ong mbuo zoux maanc maanc camv daaih bieiv daaih sic mbuox. Mbaeqc gorngv nyanc mbuox zingv mbuox heix sic mbuox gorngv nyanc bangc hinc fungx wuonh fungx baengc fungx hiaangx fungx orqv. Yiem yangh sic mbuox gaaix oc, mingh waaic sic mbuox haac zingh zaux haac, zaux haac maaz zaux siangx. Qienx siangx daaih yie haac zieqv ziqc zaux nzengc mingh zaanh nzengc mingh dongh zaav nyanc nor cin duqv zien dorh mbaatc duqv zaanv fiuv jienv zaanv haic buov zaanv biei zaanv ziepc zaanv baeqv zaanv. Cin mienh dongh biaa zaanv maanc singx dongh biaa bui daaih nyienh torv baan mienh. Naaiv fienx jienv biouv naaiv fienx qitv zeic qienx siangx daaih nyic zoix ziqc nyic zaanv zoix ziqc saaux mueiz daaih faang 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 zaanv zoix hiaangx ndaanh. Yie ganh njaaux hiaangx hormx hiaangx njaaux zaux yienv zaux i daav liqc jong tuix ndienc i daav liqc maaz tuonv orn. Daanh tengx jienv mengh dongh ziv yaac se tuix haaix yaac se gu huaa mingh zaux. Daanh tuix jienv kapv mv tuix jienv sic maanc daaih sien tong siangx youz ih zieqv.